Kardom, jirpo jirpi atum. Neli labangso thek pen video kabonda pon abangke mane lapuson helo. Neli thekdam long-olo mane hedi. La asapso mane kacharli tame do muchot, thek muchot, ri muchot atum hedi. Mane latum he. Mane kopilo puji. Pirthe ke mane ne detlo lapen ne chini thailo pusi kachitinlo ma. Lasonsi neli mathadam dam he. Lasi neli mathadamlo. Alangtum jongjong kachitin abangke kalanglo ahoklo. Charli dokoklo amatsi pirthe ke ne chini thailo, ne thek thailo pusi chitin dam. Tebon sitame nangli jonghe le kacharli angdeng ingtui sita, nangli jonghe le neke kaporhiji adim si avedetlo pule chipu sita, nangli eson ma eson nangli kachini lake doveklo. Kacharli kavedet abang along sitame nangli kacharlidun ning agyan dokokji. Athema hala along ta gyan do, athema abang Arnam si kasonse. Lapen Arnam kasonse monit an ke inutnat ta akejoi pu ave. Lasi badu sitame hedi. Kachepabi alam abangsi ningje paphrang ning monit atum he. Mane asap bak do muchot, asap bak kebalo pulo tangte mane la kachinine kethekthe lapuson atum aphan abangke langropo. Mane ahisap ta ene mane ason ajar he. Sitame lake chokche ili hedi. Kachinine kethekthe atum aphan abang sitame jongsi alang aning mesen abang pulo tangte thanpon ning. Athema kachinine kethekthe apotsi arjudet tahai. Ba amonit kedo kethak kopine jinti lai lapuson tahai. Lalo, ili kipudun to nangji, ladak thangta ili akam ave. Ba nangli jongsi ahirjume chodeng pulo tangte cholonglo ma, jonlonglo ma, hula abang akarjusi ili keme thuji, jirpo jirpi atum. Lasi ne thekneilo, ne reneilo, so pirthe along ke pu. O ili chemathadam nangne. Kaiketa kachepabi alamsi ili ningje paphrang ning, mane neli pen athak dolang, neli pen ansose abang kacharli atum dolang pu. Hala abang akamatha helo aphan hedi, akeme neilo jirpo jirpi atum.